No to już mamy prawie cebuleczkę uduszoną. Mieszamy jeszcze, mieszamy. Trochę jak zwykle nam podpada, ale to nie szkodzi. Przecież w każdej kobiecie zdarza się to codziennie. A to ma być normalna kuchnia, a nie jakiś drogi show. Jestem taka sama jak każdy z was, więc wyłączamy cebulę, wyłączamy ją i przerzucamy do dużego garnka na te kurczaczki. Na wszystko. Jest tam czosnek. Przypomnę, co tam się znajdowało. Znajdowała się cebula, czosnek, pieprz i sól. I to wszystko. Wkładamy do zlewu, bo nie będzie nam potrzebne. Oczywiście zalewamy lekko wodą, żeby było łatwiej nam to później. O! Ładnie, pięknie. Cebula jest już. Proszę, niech zbliżenie, jak to nam ładnie tu pokryło cebulkę. Dziękuję. A co to robisz? Już masz do wycięcia.